teman-teman, saya Bilqis Aura Fadila, mahasiswa farmasi dari Universitas Islam Bandung. Di sini saya akan menjelaskan mengenai swamedikasi. Swamedikasi adalah upaya mengobati keluhan ringan secara mandiri menggunakan obat tanpa resep dokter dengan tujuan memberikan penanganan awal yang aman dan tepat. Di sini saya akan menjelaskan mengenai swamedikasi pada batuk. Pada batuk, swamedikasi hanya boleh dilakukan bila gejalanya ringan dan kita memahami jenis batuk yang dialami. Batuk bukan penyakit, melainkan refleks tubuh untuk membersihkan saluran nafas, sehingga tidak semua batuk memerlukan antibiotik, karena antibiotik itu memerlukan resep dokter. Batuk dibedakan menjadi batuk kering dan juga batuk berdahak. Batuk kering ditandai dengan tidak adanya dahak dan rasa gatal di tenggorokan, sehingga obat yang tepat adalah antitusif untuk menekan refleks batuk, seperti dextromethorphan. Contohnya itu obat kombi batuk kering dan juga Woods antitusif. Kemudian ada batuk berdahak. Batuk berdahak itu ditandai dengan adanya lendir atau rasa berat di dada, sehingga obat yang digunakan adalah ekspektoran atau mukolitik untuk mengencerkan dahak dan membantu mengeluarkan dahak, seperti guaifenesin, ambroxol, kemudian bromhexin atau asetilsistein. Contohnya bromhexin. Kemudian selain obat, penyembuhan dapat dibantu dengan banyak minum air putih, kemudian istirahat yang cukup, menghindari rokok dan polusi, serta minum madu atau jahe hangat. Sebelum minum obat, perhatikan dosis, kandungan, alergi, dan jangan mencampur beberapa obat tanpa mengetahui isinya. Kemudian, antibiotik tidak digunakan untuk swamedikasi batuk. Kemudian, segera ke dokter jika batuk tidak membaik dalam 5-7 hari, disertai demam tinggi, sesak, nyeri dada, atau dahak berwarna pekat dan berdarah. Jadi, swamedikasi batuk boleh dilakukan asal tepat jenis batuk, tepat obat, dan tepat cara pakai. Demikian penjelasan swamedikasi pada batuk. Terima kasih.